kum 2010, July kha ni 3 le ni 4, Zomi Innkuan USA kum 5 cinna khawmpi Columbus, Ohio khua ah tung ding a, tua takah nidang a i neih ngei nai lo ahi Zomi sung panin ah, America omte sung panin Zolia Zotang kiteelna ahi zongin, Zomi concert ahi zongin, Zomi Idol ahi zongin ah kidemna tuamtuam om ding a, tuate tawh kisai Zomi Innkuan USA makaite in ah a lungngaih khop ciangun, bangbang ahi zongin ah hih ciang i tun theih nadingin ah ma a pankhia, a na phukhia Zomite sung panin a deuhdeuh music lam tawh kisai pahtawi huai mimalte pahtawi ding kisam le kilawm kisa ahih manin ah ngaihsutna kikaikhawm in ah tuate sung panin Zomi, Tedim kampau Zomite sung pan radio sunga lasa masa penpen Dr. Howard Cin Khen Mang pen tua amah a masa pen ahihna tawh pahtawina piakna kinei hi. Tua bangmah in ah Zomi numeite sung panin Kawlgam radio sunga lasa masa penpente sung pan tua hong dampih lai le America om ahi Siamah Ning Khua Hau, Nu Ning Khua Hau zong pahtawina kipia hi. Tua bangmah in ah Zomi sung panin Pasian in thupha hong piaksak le hong zatsak ahi The Hornbills ci-in ah Kawlgam ah Mangla tawh Pasian min phatna la, Zola tawh Pasian min phatna la kum tampi Pasian hong zatsakte pahtawi huai kisa ahih manin, tuate sung pan America a om Pa Eddie Ngin Hang le Pa Thang Khen Pau tegel zong The Hornbills founding members hihna tawh pahtawina kipia hi. Ei, Dr. Khen Mang, Zopuan tawh zong kilawm mahmah ci. Lungdam hi. In ahih leh nang ei Zomi tangthu ah radio sunga lasa masa penpen, mi la a sa bek hi lo, nang phuah ngiat a sa hi in ah thupi kong sa mahmah hi. Tua ei tu laitak ei Zomite sungah mipi i uk penpen la mah hi, music mah ki-uk pen sa ing in ah. Tua la uk mahmah khangno khangthakte adingin na vaikhak nop, thupi na sak bang khawng om a? Tuni hih bang hun pha i ngah a masa pen Pasian hehpihna pha ding. Tua hi in ah ko la ka sak hun lai un ah Zogam ah pen lasa zong tam nai lo. Tua khit ciang ah lasakna hangin ah kivak nading ciang pen om pha nai lo maw. Ahi zongin ah tun khang kikhel in ah Zomite pen khangto semsem in ah Zogam bek hi lo Kawlgam, gamdang dong, tuipi galkal in dong kitung in ah khangno ta dingin ah, khangthak ta dingin ah, a uk ta dingin ah hih music lasakna tawh pen nuntakna piang ta hi cih pen om ahih ciangin ah khangno ta dingin ah mailam pen lametna tam mahmah ci-in ah tha pia nuam ing. Lungdam ei. Tua ahih leh tutung kum 2010 kum Zomi Innkuan USA kipawlna panin ah a masa penpen radio sunga lasa cih pahtawina hong kipia ding ci leh, tua tawh kisai na ngaihsut ciang na lungsim ah bang a om a? Na bangci khansa, Kawlpau in ci leh, ahih kei leh Mangpau in na bangci feel a? La ka sak lai in ah, den a ka gen masak mah bangin ah ka ukna tawh maw. Hih lasak ka uk zong pen ka et ciangin ah ka nu lam pan a hong pai hi. Ka nu pen ah la zong phuak thei, lasak zong siam hi in ah, ka ngaihsut teh ka unau, ka ute zong lasak hong uk siam maw. Tua leh den a ka cih mah bangin ah ken radio panin lasak hong pankhia in ah, ka sak laitakin ah ei pau in ah radio ah la kisa ding cih pen i gam ah tua hun laitakin ah Kawlpau in gen i cih leh phiau phi mu ah, radio khat bek om ahih ciangin ah radio Zo hun a pai ding pen i Zogam ah khuapi khuaneute tua kilamen mahmah, nitak sial a tua hun kingaklah mah. Tua laitak ah ka hih, tua bang la sakna tawh Zogam ah ka hih ciangin ah i minam ta dingin ah ken ka hih theih khat a sem maw, tua thapiakna hi ci-in ah tua in ah kei le kei lawp ing. Tua hun laitakin ah hih bangin ah la phuakin sa in ka hih hangin ah ni khat ni ciang America gam ah Zomi Innkuan te in ah pahtawina hong pia ding hi cih pen mang a kimat kha nai lo hi maw. Tuni in ah Zomite sungah a thupi pen, a lian pen, a tangzai pen kipawlna lakah Zomi Innkuan mah hi in ah, Zomi Innkuan makaite, nangmah Sia Dr. Do Kham a kipan na thusiamna uh tawh ei mite pahtawi huaite pahtawi in ah tha pia, hih ban nong vaihawm uh ciangin ah ken tha ka ngah banah maw, i Zomite adingin ah hih pen a hoih mahmah nasepna le mailam hunah hih pen i zat suak ding, tua khit ciangin ah Zomite ading khantoh nadingin ah na nam tampi mah tawh. Tua hi in ah hih pilna lam ahi zongin ah kivakna khat peuhpeuh pan ahi zongin ah kipahtawi a kithapiakna pen in ah Zomi ta ding a hoih mahmah, thupi mahmah hi ci in ah tua pen lungdam mahmah in ah a makaite zong thupi ing sa mahmah ing. Mangkangte in ah, "A picture worth more than a thousand words," ci in ah, man khat in ah kam 1000 sangin ah manpha zaw hi ci se uh in ah, hih na man bawmte ka et ciangin ah na sepkhiatnate 62 kum khawngah na lasakna, radio sung khawngah na lakhumna khawng i muh ciangin ah lamdang phial sa ing in. Tua tawh kisai themcik khat nong gen beh thei diam? Hong gen thei ning e, lungdam ei leh. Hih a masa pen 1962 kum October ni 9 ni in ah the first recording mate, Burma Broadcasting Radio Station pana ka tuan laitak a ka matan hong zaih uh hi maw. 62 kum. 62 kum October. Nang kum 20 pha pan. Pha pan. Tua hi in ah, tua khit teh, 63 kum cih bang, 64 kum cih bang maw. Manin ka lawmte uh tawh, T1 tawh ka sakna uh ahi zongin ah. Tua khit ciangin ah, tua hun laitakin ah American Embassy ah Culture Department ah Elson Becca kici numei khat om in, tua nu tawh zong radio station ah la khum khawm ka hi ve, tua ka matan hi in ah. 63 kum hi hi. Tua khit ciangin ah, hih a vekpi in bel nei keng, hih khat pen leuleu. 64 kum in ah, Khup Jubilee Church Tedim ah sing song service om in, tua laisan takah nitak a la ka sakna. 64 kum. 64 kum. Tua hi. In hih a dang pen bel university ah dinna 67 kum maw. Ka la sakna hi in. Zomi Nam Ni cih khua zong ka sakna zong tampi in, tuate bel a man zong a kim nei nawn keng. Nang na doctor ngahna pen da ganhing siavuan ci leng cik kum a man na hiam? 69 kum in ah, hiah ka lakna buaih maw. Tua khit teh BRE pen 84 ciang a ngah a nung ah. Lungdam e le, na sem a mai. Man hoih tampi na kem lai cin ah. Lungdam e. Lungdam e le maw. Khangthakte sum le pai tua hi zongin, tha tua hi zong, thu tua hi zong, la tua hi zongin ah, i pattah ding, thapiak ding cih mai pankhop ding tua hong zawn nuam lai ing ei. Lungdam ei. Lungdam ing. Hih bangin ah hun pha le tua na kam gente ah in ah tha ngah mahmah ing. Mailam ah na tampi sem khawm lai ni. Lungdam e le. Lungdam ei. Lungdam ei.